Salom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doh dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso ta paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di minggu pasak 14 dung Trinitatis di tanggal 21 September 2025. Ima hata ni Tuhata na tersurat di Amos bidusia ayat 10 sada rodi ayat 15. Dohot topik ni minggu debata pai baruhon nguluni bangsona. Tuhan memulihkan umatnya. Hujaha madihita songonoma di dok hata ni Tuhata. Di hari nasasadai pajongjongoku mamuse udung-udung ni si David nama lohai. Jala paulioku parik akan nabungbungi. Jala pajongjongoku muse akan nama lohai. Jala paulioku dei suang songo diaka ari mula-mula. Asa nasida manian pasi-pasi ni Edom dohot saluhut bangso parbigu akan atar guar tu guarhu ninna Jahuba na pasauton songoni. Idama narodo sugut aka ari ninna Jahuba masih jaluam ma paninggala dohot panggotil pardigi dohot panabur. Jadi manetekon anggur aka duluk jala bisat aka duluk sudena. Dungi tugihonokku mamulak akan atarbuang sian bangso Israel. Jala paulion nasida muse huta akan natarulang laos inganan nasida ma. Jala pukau nasida ma aka porlak anggur laos inumonna ma anggurna. Jala pakion nasida ma aka porlak laos panganonna dohot parbuena. Jala lopokonoku manasida tu tano nasida jala dangbe pabalioku nasida sian tano nasida nahulehoni tu nasida ninna Jahoba debatam. Ima hata ni Tuhata. Di hamuaka damang dohot dainang molo tajaha di Alkitab manang namar hata Indonesia di bahedo judul ni perikopon janji mengenai keselamatan, manang janji mengenai pemulihan. Molo di Bibil tai di dok pajongjongo do muse udung-udung nisi David. Jadi molo tak terjemahon didirikannya kembali pondok Daud yang telah roboh. Ima dibayar rupa ni judul ni perikopi. Artina nunga sanga malohahian udung-udungi alai marpada ma muse debata laho paulihosa. Totu suku-sukuna buasa maloha. Na adong do mangaloha, manang na dilohai sadiri do, manang na diloas debatado, dilohai udung-udung ni si Dauti. Hamu kadongan hasisi ni udung-udungi totu dak terlepasi sian hajuk katon dohot hadusaun ni bangsoi pardusaun nasida. Jadi molo tajaha ano mamuka sian bidusada buku Amoson macai takas do idau tadi sidi patorang hajuk katon dohot hadusaun ni bangsoi mabahit terimas debata mabahin muruk debata. Lapatan na dang mungkin muruk debata molo danga dong alana. Songon nani do ni aka dongan niru pani dang mungkin arong asap molo suadong api. Songon halak na muruk dang mungkin iba na rupani tiba-tiba muruk ate molo suadong alana. Jadi molo adong halak tabereng rupani topu muruk-muruk dang adong alana dang binoto aha mabain ba tutu terajumi dui naung bermasalah dirina. Satabi naung senu dui nina akan ada baru pani. Boha arong dohia taida jol masongoni adong ima akan merdelet-deleni. Jadi molo tapar rohahon olo doi bana rupani muruk-muruk sobinoto hana minuruhanna muruk-muruk tang binoto tuise bana muruk. Hamu kadongan dang mungkin uhumon ni debata bangsoi molo so ala ni hajahaton dohot ala ni dosa nasida dang mungkin ni. Songon nataru di gijang nakiningani dang mungkin adong asap molodang adong api. Alai nang pesongoni merpangulahi dorohani Jahuba mida bangsona. Atik penang tarimas debata di bahen bangsoi merpangulahi dorohana. Om manuaing nataida di bagas satrupukon.
di pangujung ni buku Amoson, maksudnya di Bidusiaon, di pataridahon debata holong ni rohana maradupon bangsoi. Ima marhite-hite napajongjok mulak udung-udung ni sida piti, udung-udung naung malohai, dohot pay baruhon ngoluni bangsona. Jadi ngasempat terpuruk rupani ngatarbuang na sida, ngamalohabe udung-udung ni si dauti. Alai asima rohani debata dipatuduh maholong ni rohana dipulihkan ma muse nasida. Dipai baru ngoluni bangsoi jala dipasuang muse udung-udung ni si dauti. Ima nataida sian turpuki. Hamua kadongan ahado nabui taauhon sian berita masai. Totu na naing tasorot na naing tabereng tu pribadi ni tu hataido. Totu dohonot tamana parjulu tu pribadi ni Tuhani dang pendendam tu hatai. Pemaaf jala pengampudo ibana. Dus may songon ni parpesalmeni jadi molo tajahan no di pesalme 110 ayat 2 dohot ayat sia sono di si para siroha jala perdenggan basa do Jahoba lebat terimas jala para siroha gudang. Dak toktong ibana manorui jaladang gotos rohana saliling ni lilingna. Molo di hati Indonesia di dok tidak untuk selama-lamanya ia mendendam. Tentu adul marasing begitu hita jolma anggo hita sapala muruk olodo dang diingot be paulah rohana. Olo nama terus di hamuruhon nei sahatu nama tiathe. Sapala muruk olodo dang diida pinggol. Imana taida na parjulu sian trupukon dang pendendam tu hate. Na paduahon dang olo manipan hacik ni roha tu hatei. Atik pe nunga di haciti bangsoi rohana alai dang disipan hacik ni rohai. Pinasaha maju hita rupane berita mardonga puda. Disadatiki Roma sahalak ruas mangido na sehat tu paditana. Boha bahenon na asaw naksaimian hacik ni rohai di bagasan nguluna. Maksud ni ibana bohado cara ni ibana asaw naksai mia ni bohado asa gabe bolongi sian rohana. Dungi Roma rupani paditai mangalehon contoh tu ibana. Inna ibana ma tu inataw rupani. Inang mulak maho tu jabu. Tu horma durian tarutung. Dungi bahima ditoruni pudu mamu. Alai duk sabulan non tikir ma durian ni. Inna paditaw marupani madok tu inate. Jadi ro inate madok. Jadi songoni do. Songoni ma. Baninang majo songoni. Inna paditay marupani. Baburjuro hani inate lau may bana. Mulak matu jabu itu orma durian sa pasar di baima ditoruni pulumanna. Memang atok seminggu, 2 minggu bana anguran kamari. Angur durian. Alai patulu mingguhon daktar tahun inataibe manganggo uap ni durian ni. Ayalana dang angur be ngagabe bau be. Patulu mingguhon. Pau pak mingguhon bah aladak tahabe bana lamai bana majupai padite muse. Di babua marupane. Ayang go sa minggu 2 minggu padita nami angur hiedo nena. Alai patulu mingguhon apalagi pau pak mingguhon duk sabulas songon nani dok ni paditei barak tarang guau be. Nganeng muta-uta usatabi inay natay. Roma paditay madok. Atong molo songoni babuloko kamu ma unang baik kamu disiwet tok. Ayang gubawa dohamu anggo sotahan dohamu manganggui unang be baik kamu disiin. Bah nauli padita nami ina tau marupani. Atong hubunganna tu namanipan hacik ni roha ninay na tau matu paditay. Ro paditay madok. Songoni do songon namanipan duriani. Ayang go dimulanai sa minggu 2 minggu bah songon nalas do rohata saya tasipan hacik ni rohai inna paditay. Alai patulu mingguhon pau pak mingguhon 1 tahun 2 tahun saya tasipas songoni gabi hita sadiri do nasusa inna paditay marupani. Alani molo dang olo ho susa dibain hacik ni rohai bolokon unak sipani di rohamu unak saya pabuah-buah ni siap tahu 2 tahun nina paditau marupani manasihati inatay. Bah hohom may natay mulak may bana.
Barang binoto rupa ni manang diulahoni na taon, manang dang na nidok di paditai. Alay songonima nidok paditai rupa ni bohado carana asau naksaimia be haci ni roha dohot aka moho ni roha di bagasat. Iko barani do ibana mabolokon asau naksusa ibana. Jadi taida do dison pangalaho hadirion ni debata bah dohonot tama dang olo manipan haci ni roha tu hatai. Anggusian haci nanihan paben di bangsui bangekon dendam tu hata. Ale dak songoni Tuhan na tatadai. Na patuluhon na naing taida siya trupuki na ulibasa do tu hatai. Molojolma rupana do liate. Anggorohana belum tentu. Ido asa adong judul ni sinetron ni ganteng-ganteng tapi serigala nai rupane. Jadi ang gojol ma rupana dubui uli bagak alayanggo pangalahona belum tentu. Molo debata madok nakiningan iko sarupa do di bagasan do na diduru. Anggo sia dulu dangadong na hurang alai bohado di bagasan. Ido asa didok di sada Petrus tolu ayat tolu sahatu ayat limai unang ma dipajagar-jagar rupana sia duru marhite-hite na madadani obuk manang marpahean sere manang na mamake-make alai jolma parbagasan na buni na toktong martodi na labok jalan na dame ido na arga dietong debata ido na jolo pahean yaka parupuan na badiai akan nama kirim tu debata uduk dorohana sida maradupon harajaanna. Jadi naulibasa do tu hatai. Jadi hita pe baikon songoni do tong ikon naulibasa do hita. Dang ruh parduri na naik pajagar-jagaron alai tasulukom ma pahian na dibogasoni ima habasauni. Na paupaton taida do di bagasa trupukod tung sarido tu hatai di pernguluan ni bangsona. Peduli. Alanima asa olo tu hatai pai baruhon ngoluni bangsoi. Dak sirajati ga tu hatai. Dang lomo rohani Tuhani susah pernguluan ni bangsona. Di dia mataida di bagasa trupukon panarihonon ni Tuhani di bangsona. Taida mai perjolo marhite na pauli udung-udung ni sidapiti sadiri. Na pauli pernguluan ni bangsoi secara perekonomian. Jadi taida doi nakiningan di natajaha hatani Tuhani. Kemudian dibahin na sidagabe panean penguasa di dok di hata Indonesia. Lapatan na dilehon hak tu bangsoi. Na mangihut ditugihon mulak bangsoi dak torus na sida di habuangani. Na mangihut musia di dok mangalopokon na sida tutanona menanam. Jadi songon na manuan hau rupani ditanam na sida di tanon na sidai. Isarani hau molonunga ditanom tang bui bewe upaton songonima debata paulihon manarihon bangsoi saluhutna iman waing nataida akamang dohot tamuinang dipatupa debata tu bangsoi paulihon nasida pai baruhon ngulu nasida dada holan pisikna na di pauli alai doho do parbogasan ngulu partodion nang ngulu pardagingoni di pasikop debata. Totu dohonot tado akamang dohot tamuinang molosongoni debata manariho bangsona di masa ni si Amos. Laos debata nasarupa do manariho kita di partikianon. Hobbartu jati diri ni Tuhata naung tapatorang nakiningani laos songoni dotong Tuhani berlaku adil nang tuhita manarihon aka nariko dihita. Atik pe juk do rupani tabai marsak tu hatai. Alai dada pangalahot tai, dada hadusau tai na diingot tu hata. Alai diingot do hita, hobbar tu asini rohana, hobbar tu denggan di basana. Tentu pesan na naing dohonon na tu hita, bah unang biatong tabain marsak tu hatai. Molo daktar baik kita rupani itornai baru jo paling tidak unak tabai arsak ni tu hata. Iman waing nagabe sipatu pauta songon alus di pabahenan di haibaruon na pinatupani Tuhata disude parnguluota songon na pinamasana di parnguluan ni bangsoi ujui
Atong las marohata majakon hay baruon na pinatupan itu hata di bagasan nguluta. Amen martangiang mahita. Moliate ma diho Tuhan di hatam na hubigi hami, say pasu-pasuho may paurato di bagasan rohanami be, asa di perbuiho katami perbuina dengan perbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.